Sang Arnam Arnia Pan Pidet Apilote Sang Kimi Cholaki Hako Pensitami Karbi Akai Tomalong Kevang Bomarondo. La son thought si kidam tang pai kunini pai por ni stami Karbi Kurpho Amei atum chepatir piponsi dipu Karbi hemtun pi Lumbajong Lumbajong Aklam along Sang Arnam kipi asai dengpon. Karbi Kurpho Amei atum pen Karbi hemtun pi Lumbajong Aklam kidam kevang atowar ka heinwa jok ron atum penang anakisung chetong nanglo. Lapen Karbi Kurpho hemtun pen chenglok kapre hemtun do anta ki kim ke rang bangki che kai phopen si ki kim pina jok a hemtun do anta nang rubom lopusi thanpon ate karkli ka pheju anathu amai phuglo ase dak militum pini ke sangkimianam ke pi sangkimianam ke pi militum ningkan surihini ra ningkan kretrok siarta pen pining ningkan surihini ra ningkan ingkor priar tanang lilo apen dit da ka hokpet militum Karbi Kurpho ke mangdama bangke militum Karbi khai sita longri long pache long vek nangji lapen militum along kedo sap hong poromputhi lapen militum ajutang jubat thirlong vek nangji ulahai penang parta militum sonsuri Karbi khai hakko militum jir ke dam penceng lok bisar kenda kado kawe an sitame ho rasu ilipi ilipuar ni pen ateng nonan tawang unang ji le pen thirlong nang ji wake mang pensi ilitum nadak Karbi Kurpho pen klempon dam me ponigla bangso hemtun do an kapami senji aphana bangke ke isse tuman chotlo tasi ke isse tuma phansi towar kapami senji pen chenglok a hemtun do an ki thir thip pen ki kim ji aphan Karbi Kurpho Amei dun mai phu lokhiram kropen chuning ripon open lasso amai athai pachun pon kelan so se ni da secretary president ben jenglok alang tumphan lan ning che thelo lasini tumphan ta da hemasar do pusinil men ke langtuk teran ni lo da hemasar lo si methang hawar hapatlong nang che langdu nei pusinil ta piningan ningkan ke nang chitong duno si lasso hawar hapatlong ke claim ke dampon mepik si ning chi dok pik la si lan so se prang ke wani ta lan so se pachun poni pusin ning che thepon la si alang litum phan ni suri akardom pajir pensi ni lam thilan se kangton News report KTV News